Аьлла дона аш дукха вовшар депутатский корпус вот во всех направлениях дукха болх бина къаьстина по обеспечению безопасности государства, освобождению Луганской республики. Хьалаца да президенту отметить деш, вай массарна а йогӀан бош, Герой России боху доккху, 150 миллионов России население. Плюс первый зам комитета за доверие яр иза вай команда Ахмата Хаджи йогӀан бош ду, да, да, берки, вай, да, вай деш бол дика хӀумаш, вай дагӀаьрчу долу хӀумаш, имидж республики, взаимодействие со всеми народами, религиями, регионами, государствами, вай глобально беш бол болх галбоккхуш, да, лелаш, вай гуллехь болчу цхьа накъостий бу, олий, тут Кадыровч ду, олий, гӀоцӀе йоккхуй, таксистан ес, кхечун лечаш хуьлу, цхьа яхь йоцуш, доьналла доцуш, шайна подвиг йоцуш, вай хьалха. Истехь цхьа дукха болх бина, я цхьа балина, я вай яккхийтина йолуш цӀе, я вай лариг еш, цхьа дега, цуьнан забар шуьйтур яц, и миччахь валахь, мел чӀогӀа хьаьвзина валахь, лела хаьаш воцуш вега, хӀо цӀа веана, хӀо цӀа вай цуьнан, швабар шу йоккхуьйтуш латтор, нохчий ду, блатной бац, доккха смотрящий бац, ма ду, хӀо дерг, хӀо дерг бац, минех динарш бац, вай хӀокху цӀахь дерг вай хууш ду вайн система. Ну, хӀо чуьра ара а бовлий, кхолланаш муьлш, сагӀа доьхуш лелаш хуьлу. Суна уьш нохчий ца йолу бала, нохчийчо шегара и тайпа осалам далуьйтур ду аьлча, тийшар вац цхьа а, делахь уьш нисло да, аш и дехьа беш болу болххий, кхидӀа вай дан дезаш дерг хьаьдса дон довзийна. Да, Ахмат Беш, вайна дагадогӀу, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжи, Ахьмад-Хьаьжа арабаьккхина болчу некъа дӀакхелхинарш вай накъостий. ХӀара тахана долу суд ма-дарра хьадийцара цо. Нохчийн къам хало лайна ца Ӏаш, хӀо пачхьалкха хало эшелон дезар ю шуна, хӀунда аьлча и иблис тоба, уьш хӀара пачхьалкх юхаво, вайца бала болуш бац шуна, цхьа а динца бала болуш бац шуна, и царна бохкабелла нах бу шуна уьш, царна тӀехь мел хӀиттинарш бохуш, дийцина заман дагайогӀу. Ну, шайтӀанийн партия. Дала Дела къинхетамца тахана вай, ма-аллара, вай чохь массо а хаза сурт ду дӀахӀоьттина. Цу хенахь хӀо чохь и ваххабизм аьлла тӀаьхьахӀиттина болу нах, уьш тахана ша берриге а тахана таг-таге воьдуш волу законаш къобалдеш болчу байракх кӀелхӀиттина уьш. Дала иштта дакъаза баьккхина уьш, Делан салам, пайхамар суннашкахь дийцина олий, цхьана заманахь иштта нах хир бу бохуш, уьш ша вайн, уьш хӀинца тахана хьагуш ду-кх вайн и сурт. Вайна новкъа ду-кх алар ахь, и нах цигахь хилар, уьш нохчий бу бохуш, уьш нохчий бац, уьш хин хила йиш яц и тайпа нах. Цундела иблиси болх дӀабоьдуш бу царна юкъахь, иза вайн тахана соцсеташ чохь гуш ду, тахана аренца долу хьал вайна ахь хӀиттина долу декхаршца вай беш болу болх хӀума, депутаташ, Совет Федерацехь болу вайн накъостий, регионехь хьан векалш, шаьш долу-долчехь, хӀара вай цӀахь болу низам, дахаран агӀор, культуран агӀор, регионашкахь болчу нахаца долу хӀуманах юкъаметтиг а йолуш, дика цӀе а йоккхуш, тахана хьуна баркалла бохуш, массо а регионашкахь массо а таг, делахь ахь ма-баххара, кхетам боцуш болу нах ца хуьлуш хуьлуш, вайна ахь ма-аллара, вай низам бу, хьалаваьлла Ӏо ву, кхидӀа вай массо а шен-шен декхар тӀедиллина направленехь, массо а агӀор барамца болх беш ду-кх вай. Суна в первую очередь хьуна массеран цӀарах баркалла, Дела реза хила аьлла. Массо а дуьнен чохь вай деш долу сий иза ахь хьоьгуш долчу къано ду, хӀунда аьлча доьзалехь долу хьал, хьалаваьлла цуьнан кертахь волу дега хьаьжжина хуьлу, цундела вай махкахь долу хьал тахана, арахь долу хьал вайн тахана юхаам болуш ду. ЦӀахь болчу вай вежаршна, накъосташна цӀеллиг а цхьа юкъа а гӀоьртина, цунах вайн проблема ца йина, цхьа хӀума а ца дина. Ну, арахь Ӏаш ду шаьш, арахь деша дахана ду шаьш, арахь заниматься деш ду шаьш, спортехь ду шаьш, кхечахь ду шаьш бохуш болчу наха шаьш лело дезачул сов барам сов боккхий, тӀаккха и тайпанаш чу кхийкхабелча, иза тахана использовать дан гӀерташ йолу Западанна, цара и бен раскручивать ца до. ТӀаккха цу тӀехь Дала мукъалахь вай, массо а агӀор вай, цунах нахаца болх беш, уьш дукха цӀа а кхехьа вай. ТӀаккха тахана иза и хила йолу случай, цул хьалха ши-кхо де хьалха хилла случайш, юха Сургутехь хилла случай, и накъост а валавайтина, хӀорш а вайн хьакхарор бу хӀинца Дала мукъалахь. 95-й номер хилча, иза и Москвахь хилча, мелла раскручивать ма дой кхаьра. Цундела Дала мукъалахь, цу тӀехь вай болх бийр бу, иза цхьа шеко йоцуш шекдоккхур ду. Юха боху, нохчийн къоман дикачу агӀор йоккхуш йолу цӀе ду, цхьана кӀенташа шайн синош ваха а дохкуш ду, шен дегӀан меженаш ваха а йохкуш ду. Цхьа хӀу ю цхьа хӀумане яйта йиш яц. Каро еза цӀа а ялийна, ша хӀу ю дӀахаийта деза ду. Цуьнан цхьа а мах бац, яха а яхана ду, цхьана тӀекхетта геройш хуьлуш, 15 стаг цхьана чу квартири чу дӀа а юьйш, Ӏаш йолу хӀумаш иза хӀу ю цӀахь болчарна, мичахь хьо ган, стройкашкахь ву сан кӀант. Вай цӀахь санна стройкашкахь белхалой безаш меттиг яц. Массо а метте хьабалийна строитель бу вай ду. Цара лучул ахча шайн цӀахь бош, кхин яа ма, проживание бесплатно а йош, болх бан лаьачун болх беш ю. Деша вай санна тахана поставленный высшее образование йош. Цхьа а меттиг яц деша лаьачун. Аса нехан санна догӀу вай уровень образования тахана. Лекхара ю. Уьш диканна бан бац. ГӀора елаш, специально арабар бу. Церан понимание, хьекъал ца тоьуш хир ду, ну, церан хьекъал метталлалц хьабалийна, оха хаза некъа иштта санна дойтуш, хаза кешнаш санна дойтуш, хаза маьждигаш санна дойтуш, хаза догӀу церан, хаза болх бан Ӏама безаш. Ва и ца дичи, уьш мегар бац, тахана вай долчу муьлххачу догӀу пачхьалкхе нах баьхкинчу хенахь, ма цӀена ду, ма хаза ду, ма оьзда ду, ма гӀиллакх долуш адам ду шу, ша вовшаш боцуш болу нах, ша хьошалгӀа кхойкхуш хуьлу бохуш, цӀе йоккхуш ду. ХӀокхара дӀа а боьлхий, цхьа беспредел йой, цига регионехь болчарна хьалха вай вон цӀе йойту. Юха и чу воьлча, се наной, дай догӀун, вара дай догӀун, тхан кӀант вига-вига подставить винера, цуьнан бехк бацара бохуш, чу боьхкина нах, цхьа массо а вара болх беш бу, ну, ужесточить бан беза боху хӀинца. И санна болу нах задержать беш, хьа балош, царна шайна бан безаш болу законца наказание яхь, къахьегийтахь, цхьа болу дас-нанас, значит, дола деш дац, значит, вайца дола дис. Самое главное, хьо поздравить, телефон чу винера, хьо йоцу цкъа санкци шу ван. Дела реза. Вай цара хестош делахьара дара, вунаг ма. Дала Ӏаш вара хьо, вай доьзалш массо а санкцеш юкъабайтар ду-кх яра цара. ХӀинца юха вай цара билгалдала, вай боккха вакъа. Алло, Делимханов вай, кхотта цара санкцеш вай, хӀунда вайтар? И мел чӀогӀа деза ду, жоьжа жӀаьлеш ду шаьш бохуш. Йолуш йолу боьха хӀумнаш дуьхьал тӀом бина аьлла, цара боху чекх ца далийтина аьлла, Делан дош а, иштта хьайн пачхьалкх лардеш, хьайн халкъ лардеш, хьо дӀахӀоьттина аьлла, и санкцеш юкъавайтар, вайна цул гордость, счастье яц. Ахмат Сила. Ахмат Сила, да. Ша дерриг вайн юкъа хьан беркат ду. Поздравляем от души. Да, Ӏаш вара.